Ni on. En ngejjiti, walal akhiratu khayrun wa abqa. Laahira ɗo kanjum ɓurata, kanjum luttata. Inna haza la fi suhufil ula. Ɗon haa defte artuɗe, suhufi Ibrahima wa Musa. Ni on ɗum woni haa deftere Annabi Ibrahima be deftere Annabi Musa fu. Kadi Allah foondu en, Allah hokku en kulol Allah, Allah faamnu en diina men. Ɗum pat nder soynde faamgo diina man. To goɗɗo faamaay ka, anndaa darja maaka, kanjum waɗa yawno ka. Minin jannginooɓe ɓikkon, minin anndi. Feere wallahi a janngina ɓinngel goɗɗo, na woodi ko ngaɗɗa, na ɗume, o wara debbo maako daro ɗo nyaamen. Mallum ni, ni, sey ngurtoɗa. Daɗa ɓe, wayne, useni hooy munyal, useni min tuubi, useni min meetata, useni banni. O de ko o waylito o dilla. Ni, to sey non. E to doole bo. Na non Allah wi, "Wa tawasaw bil haqqi, wa tawasaw bis sabri." Non, to a wi a darake a huwan da'awa kam, doole sey munya. An kam a jiddere. Kala nyidduɗum fuu dow ma. Ko ɓinngel goɗɗo, janngina ɓiyiiko haa timmina. Feere janngina ɓinngel, mbi'a ngel ngel waawi. Debbo man ɗo o wara haa yeeso ma, mbi'a mo janngu, wallahi o waawataa janngugo. Ɓinngel huuca saare, o wi'a ɓinngel lora. Be ma jannga. Mbi'a mo noy o ɗo jogi alluwa, o wi'a daada am wi'i mi loro, mi loro. Mbi'a mo boɗɗum war. Na daada on warti noy? Mallum, na an woni mallum. Ngam pédagogie no goɗɗo jannginta ka, an mallum, an anndi. A anndi jotta ɗo, hannde ɗo, ko o waaway boɗɗum, janngo hidde ko o timmina ɗo, ɗi tammi noy? Yorugo. An anndi no jannginirta, amma kanko o meeɗay janngugo. Ngadduɗa mo, mbiɗa mo janngu bo, o janngata laaɓɗum aya. Amma o wi'a ɓinngel lora be man. Woodi ɓinngel warti lekkol, ɓe mbi, ɓe warini non, ɓinngel lorni, yehi wi maître kam non na? Ɗum meeɗum na? Walla woodi goɗɗo yehi tawoyi maître, nin non yehi ɗo harka? Wala. Amma je diina kam, ni on ɗum woni. Sey ni on ɗum woni. Kadi Allah faamnu en. Allah sanju en bo. Ni on ɗum woni. Annden ni Qur'aanu kam wala bana mum. Bana Jawmiraawo wi, "Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu la qasamun law ta'lamuna azim." Allah wi o hunorake be ukkorɗe ɗume? Nujum. Allah o wi, "Wa innahu la qasamun," je o huni ɗo, wallahi ɗum hunayere. "Law ta'lamuna azim," wondo to on anndi. O wi, "Innahu la qur'anun karim," wallahi ɗum Qur'aanure teddunde. "Fi kitabin maknun," her deftere aynande. "La yamassuhu," wala meeyanɗo nde, "illa al mutahharun," sey seniiɓe, malaa'ika'en ma, sey seniiɓe. "Tanzilun min rabbil alamin," jippinaande daga Jawmiraawo. Nden kayre on ngartirɗen noy? Je garas mbimi. Na gonga Allah, Allah suɓan en hayru. Na'am. Na'am. Wa aqimis sala, Allah wi ɓoocu julde. Iqamatan tammatan. Ɓoocaande bana deydey no nde haani nde ɓoocire. To haa julde haa ɓooce, sey mara kuuje tati. Go'o man nde mara ikhlas. Ɗiɗaɓol man nde mara khushu. Tataɓol man nde mara zikri. Kuuje tati ɗo to ngala haa julde, nde lattaaki julde. A wari a darake ɗo, a waɗa nde ngam moyjo? Ikhlas, ngam Allah. Na mi wari ngam haa ɓe mbi'a, na a sankita kosɗe irin waɗan ni turo mbi'a noy o ƴukko na walla noy haa o hula noy noy. La, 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 la. Ngaɗa bana a sikka annabiijo to ɗon juula ni waɗan nona. La, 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 la. Wala non. Hushu'u ma, ni non ngaɗɗa ni non bo, ɓernde ma ɗo a hulna ɗo a waɗa be hushu'u. Ni, nde mara premier ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Wala ko ɓe umra sina ɓe ndewa Allah ɓe ngoɗitina ma her diina. E ɗiɗaɓol maajum, qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. To a ɗo juula, sey nde mara yankara, ɓii Adama mara yankugo haa nder juulde muɗum. E ɓaawo non man bo, nde mara zikri, sey nde mara Qur'anu. Ni on ɗum woni. Wa aqimi sola, ɓoocu juulde. Iqamatan tammatan, nde daro goɗɗo waɗa iqama timmidiɗɗo. Fi khushu'iha, nde mara khushu'u, wa arkaniha, nde mara ruknuji, goɗɗo daro, janga, nanga koppi deydey no nangirte, yofta deydey no yoftirte, sujida na be jawal bo. Ta goɗɗo suppa juulde cuppuki, bana gortogal suppata hunde ɗo, kap, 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 kap. Ko goɗɗo on to juuli nde ɓe mbi no yoɓan kam, o wi'an, o kam mi yoɓata ɗum. Ta ɓii Adama waɗa non. Wa arkaniha, e ruknuji maare, wadda banni. Wa tadabburi ma tuqra'u min al-Qur'an. Goɗɗo to a ɗo janga bo, noy, kanjum man bo a waɗa ɗum noy? A ɗo janga, a ɗo waɗa tadabbur. A ɗo janga ɗo, a anda an on nde wolwanta. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fahal min muddakir, fahal min mutta'is. Yeli ka woodi goɗɗo wasitito be mum na? To a ɗo janga Qur'anu ɗo, na jangugo pal, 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 pal. A'a, ɓii Adama to ɗo janga bo wonda be maare. Ngam inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Julde ɗo, kayre ni nde haɗan goɗɗo huugo fushuji e kalluɗi. To goɗɗo ɗo juula bana juldete, ko o ɗo waɗano kalluɗe, a yi'an yo julde man nden nde haɗan mo waɗgo kalluɗe. Inna salata zatal wasfi. Anndu juulde marnde sifaaji al-mutaqaddima min khashyati wal khudu'. To nde juuldaama be kulol Allah, be yankugo. Wa ada'ul arkan, e waddugo ruknuuji. Wa tadabburu, e ɓii Aadama ɗon waɗa tadabbur wakkati o janngata man ɗo, o taaskitito o huunde ɗo. Bis sidqi wal ikhlas. To o ɗon jannga bo, o jannga be goonga, be ikhlas, o waɗa ɗum ngam Allah. Hazihi salati laha atharul fa'al fil intiha anil fahsha'i wal munkar. Juulde man ɗo nde maran batte her ɓii Aadama acca huugo kuuɗe kalluɗe. To goɗɗo on o juuli juulde bana nde juuldete bana en tindini ɗo, juulde man nde haɗan mo waɗugo kuuɗe kalluɗe. Fassalatu bi hadhal hudur fi kulli ma dhukir. Ɓii Aadama to juulan ɗo, sey ko en mbolwani ɗo fuu doole muuɗum, sey ɗum yaalɗira. Ɓii Aadama nde mara ɗume? Tadabburu. Nde laatto bo ɓii Aadama mara hudu'u. Waato mara bo ɗume? Be khashiya haa maare. Mara bo ikhlas haa maare. To ni man waɗi ɗo, ɗo on huunde ɗo. Hiya zikrun khalisun lillahi, ɗo on ɗum zikri laaɓɗo lahu ta'ala, lillahi ta'ala. Yashtariku fihi al-qalbu wal lisan. Ɓernde be ɗemngal fuu hawri. Ɓernde ma ɗon wondi be ko a janngata man, ɗemngal ma bo ɗon wondi be maajum. Wa tata'atharu bihi al-jawarihul amma. Nden terɗe ma bo ɗon wano kadi. Wala zikrullahi akbar. Zikri Allah kanjum ɓurata. Kala ko kuuwata, a juulan ma siftor Allah. A sorran ma siftor Allah. A huudan be goɗɗo ma siftor Allah. Kala ɗume fuu. Haa duniya ɗo, ko woni haa duniya ɗo pat zikri Allah kanjum woni ɓurata. Kanjum wala zikrullahi akbar. Ay innama zukiratillah ɗo bihi fi salati bil ikhlas wa huduri niyati wal qasd. Siftorgo Allah nder juulde, be ikhlas, be yaalɗirgo anniya, be qasdu ɗo, yuqabiluhu min Allahi dhikru abdihi fil mala'il a'la. To a waɗi non, a siftori Allah, Allah bo nodde her muuɗum. O nodde her mala'ul ɗume? Mala'ul a'la. Kama qala ta'ala, bana Jawmiraawo wi: "Fadhkuruni", nodde yam, "azkurkum", mi nodda on. Wala shakka anna dhikrallahi wa tadhakkurihi da'iman fi kulli qawlin wa amal. Seko walaa, en annda siftorgo Allah ko ndey fuu her konngol ma e kuugal ma ɗo, sababun fi zikrillahi li abdihi. Sababu on Jawmiraawo bo nodde. Alladhi huwa a'zamu min zikril abdi lahu. Ngam to Allah noddi ma ɗo, ɓuran noddugo ma an je a noddata innde Allah man ɗo. To a wolwi innde Allah, a siftori mo her kuuɗe ma, her yaakeeji ma, her duniya ɗo, Allah bo wolwa haala ma haa yimɓe ɗo, haa yimɓe dow. To an noddaandu ma be siftorgo yaake maako e hula mo haa duniya ɗo, kanko man ɗo, je o noddete haa mala'ul a'la ɗo, ɓuran je maaɗa an a noddata. Wal ma'na annahu yujazihi ala fi'lihi bi a'zami minhu wa akbar. To a huuwi, a huli Allah ɗo, Allah ɗon yoɓe be ko ɓurata deydey an non, deydey ko kuuɗa. Fa idha dhakara al-abdu rabbahu, fa idha dhakara al-abdu rabbah, to maccuɗo on ƴewnake jawmum, zakara ar-rabbu abdahu. Allah bo ƴewne. Allah bo ƴewno maccuɗo mum. Kanjum wala dhikrullahi akbar. To a ƴewnake Allah, bana fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah o ɗon anndi ko kuuwoton. Ya'lamu jami'a a'malikum. Allah ɗon anndi moɓgal kuuɗe mooɗon. Wa aqwalikum, e konnguɗi mooɗon. Wa nawayakum, e anniyaaji mooɗon. Wa yujazikum anha bima tastahiqun. O yoɓan on be deydey ko on kenani. To goɗɗo huuwi hayru, o yoɓa ɗum hayru. Rawa al-Hafiz ibn Abi Bakr an Jabir aw an rajulin qala linnabi, o wi annabiijo, "Inna fulanan yusalli bil layl." O wi wayne o ɗo ɗon juula jemma. Fa iza asbaha, to weetini, saraqa, o yaha o wujja. Qala, o wi, "Sayanhahu ma taqul." Ko mbiiɗa ɗo, ɗum haɗan mo. Ko nufete to o juuli nde, o waɗi nde bana nde waɗete, juulde man ni nde tammi, nde haɗan mo ko o tammi waɗgo man. Rawa Ibn Abi Hatim an Ibnu Abbas fi qawlihi ta'ala, "Wala dhikrullahi akbar." Qala laha wajhani. Qala dhikrullahi indama harramahu. Ɓii Aadama siftora Allah haa nokkuuje ɗe Allah harmini. To huunde on Allah harmini, to a yiɗi a ngaɗa ni, wara har ɓernde maaɗa, huunde nde kam Allah haɗi nde. Ɗum woni a siftori Allah man. Qala wi, "Wa dhikrullahi iyyakum a'zamu min dhikrikum iyyah." To ni a siftori Allah har kuuɗe ma ɗo, Allah on to o siftori ma ɓuran siftorgo ma je a siftori mo. Siftorgo deydey no an a siftori mo ɗo, o tammi ƴewnaago ma haa mala'ul a'la. Jaza'u min jinsil amal. Bana kama tudinu tudanu. Bana deydey no a huuwi non. An bo, to a siftori Allah man, Allah bo noy? O siftori. To a ƴewnake mo, kanko bo noy? O ƴewni. En kaaɗo haa ɗo. Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Ban nema enɗe yam. Na'am. To ban jotta ka bana haa ɗo ɗo. Ta an bo a julɗo, an ka a silmi. Jotta ka bana ɓingel debbo je yimɓe haa ɓe man to famille ma. I tefina ma ɓe kaɗo man haa ton. I ƴami, i hokka sadaka. To i waddina ma kam, a kaɓan teegal fahin na, malla a kaɓataa? O ƴamol deerɗiraawo meeɗen, o wi ɓii Aadamaajo on wari o nasti diina. Amma nde o nasti diina ɗo, woodi yimɓe maako, lenyol maako ɗon. Lenyol maako ɗo, ɓe ngari ɓe ɗaɓɓani mo debbo. Nde ɓe ɗaɓɓani mo debbo, har ton man o wi sadaka na walla sadaki o hokki ton man? Yo al'aada. O wi hokki al'aada. Al'aada man kam woodi haa ton kuujeji gi'e en ɗume ɗume na walla walaa? Kanko on hokki na walla na kamɓe? Yimɓe man kadi, famille man kadi. Yimɓe man on. Famille kadi. Yo, famille man on. Kamɓe ɓen ɓe ɗaɓɓani mo debbo ni an kam. To deydey ko waɗata kam fuu kamɓe ɗo, to baaba ƴaman be'el ɓe ngokki, to ƴaman ɗume ɓe ngaɗi. Kanko kam ka kam o anndaa, tan ɓe ngiɗi o ɓaŋana ɓe ɓingel maɓɓe. Nani? To kanko bo o yi o hooci ɓingel debbo. O wari o nastini diina. Non du, o ɓaŋan ɗum na o ɓaŋataa ɗum? O ɓaŋan, amma sey o hokka sadaki. Je naane ɓe ngaɗi ɗo, naane ɗo o waɗi ɗo ngam ɓingel on. To ndaa baaba maako, ndaa daada maako. Haanay o te'e sey be duŋayeere baaba maako be daada maako. Allahumma illa sey to baaba man be daada man ɓe lattake ɓe konne'en Allah, kamɓe man ɓe cali, ɓe mbi ɓe ngiɗaa o silma, ɓe ngiɗaa noy noy no ɓe ta'ake mo. Ɗo kam warti to o nasti diina, deerɗiiko'en sey o mara walo'en noy. Ko moy mo woni mo walaa walo, laamɗo on woni waloojo maako. Haani no irin kuuje banni ɗo to ngaɗi ɗo, laamɗo on hooƴata wara ardo ɓiɗɗo debbo man. Goɗɗo on acci diina mum wari nasti diina Silaama ɗo, ɗum teddungal na walla naa teddungal? Teddungal. O balleteeɗo na walla o wallataake? O balleteeɗo. Haani ɗum ardo, ɗum te'na mo. To lattake yimɓe maako cali. Amma to yimɓe maako ɗon njaɓi bana oo ɗo man deydey no o wi, ɓe njaɓi ɓingel maɓɓe man ngel nasta diina. Walaa problème. To, ɗo man ɗo, doole sey ɗum ƴama duŋayeere maɓɓe. Ɗum hokkan ɓe bo dokke. To woodi ko ɓiɗɗo Aadama teddinorte kam, na dow ɓiyum. Ɓingel on kamɓe danyi ngel, kamɓe mawnini ngel, kamɓe rabbi ngel haa ngel wari hannde. Ngam a ɗo sekka ngam a itti ceede seɗɗa, a wari a itti a hokki goɗɗo. Enen ɓen ngi'eten yo jotta to goɗɗo yehi waɗi sadaki, waɗi ngudon ɗiɗon taton, yehi ɗo laara bana woodi ko ngaɗɗi. Ɗume ngaɗɗa? Ɓingel ɗo daga ngel pamarel, ngel nyewa, ɓe njaara ngel lekkol, ngel waɗa ɗume. Nyalde woore nga a waddi ɓira sadakiyel maaɗa, ni ɓe ngokki ma debbo on, ngi'a yo an kam a woodi ko huunde ɗo na? Sakko ma bana haa meeɗen ɗo kuuje man fuu ɗayɗe ɗayɗe ɗo. Haa babe feere kay en anndi debbo ɗum millionji ɓe ta'ata ɗum, ɓe teerata ɗum, millionji ɓe teerata debbo. Amma gootel woni haa meeɗen, ɗum bo to ɓe ngaɗi goɗɗo on wara an ɓaŋɗo on nin non baaba debbo waɗante ɗume? Walima. Walima an ngadda soobiraaɓe ma, baaba debbo on nyamnante ɓe. Ɗum na sey har meeɗen. Woodi al'aadaaji goɗɗi, goɗɗi kam sey ɗi ndarte. Ngam annabiijo nde goɗɗo teeno ɗo o wi'no ɗum yo, gorko man o wi, "Awlim walaw bi shatin." Waɗu walima. Walima ɗo gorko waɗata. Amma hannde ɗum pat ɗum warti dow baaba debbo. A danya ɓingel, a mawnina ngel, a waɗa ɗume, goɗɗo on waddane sadaki bor 40 walla 100, o ɗon reena haa ngaddana mo, wato nagge bor 300 haa kirsa haa o jaɓɓo hoɓɓe maɓɓe. Non babe feere, bandiraaɓe, to a be sembe, to a be sembe, ngam to a waddi baalel ɓe njalete. Na ngaari ngaddata na? Ngaari bor 300, an mawnini, an jangini. Jangingo ɗo millionji noy ɓe janginiri mo? Ɓe ngaddi hannde haa ɓe ngokki ma. Na jooɗiɗa to a wurtake bo debbo am, ni mbi'ata. Ha, yo na gonga Allah. To en ngi Mbiiɗen, loranoɗen dow haala ma. Deydey no ɗum woni ɗo man ɗo, deydey ko hokkata ɓe haa to goɗɗo on nin non, an julɗo man on, a yiɗi ɓinngel maɓɓe, ɗo man ɓe njaɓi ɗo, to a hokkan ɓe kam sey kuuje ceniiɗe. A wara hokka ɓe ceede, nyaamdu, ɗo ɗo a hokkan. Amma goɗɗo soodata giya, watta ɗume. Amma je mbiiɗa ɗo, naane ma kuuje man ɗo, kamɓe ɓen ngaɗi ɗe hakkunde maɓɓe. Wala ko annduɗa. Huunde nde a annda bo Allah nangirtama be maajum. Amma an nde a hooƴi mo, a wari a nastini mo diina, jotta ka a ɓaŋan mo, doole woodi sarɗiiji ɗi Allah waɗi. La nikaha illa bi waliyyin. Doole teegal ka waɗata sey ngal mara waloojo. Wa sadaqin. Doole ngal mara sadaki. Wa shahidai adlin. Ngal mara bo seedo. To, doole sey ngokka mo ɗume? Sadaki. Sadaki ɗo hakke maako on. Droit je debbo. Na baaba ɓinngel debbo hoocata ɗum, na daada ɓinngel, kay. Kanko be hoore maako ɗo, je maako kanko. To ɓe njaɓi sadaki ɗo, mo ɓe ngarta ɓe ngokka? Debbo. To o soodan nagge be man, to no o waɗata, to noy ɗo kam. Kanko on to o anndi baaba maako talakaajo, o walliti ɗum bo, wala aybe, amma moy mari ɗum? Debbo. Wa atuhunna sadaqatihinna nihla. Allah wi ngokke ɓe sadaki maɓɓe junngo be junngo. Ni on ɗum woni. Ni ɗo man ɗo dagoto o te'a, amma sey o waɗa sadaki. Allahu ta'ala a'lam. Bisimilla. Wa alaikum salam. Na'am. Derɗiraawo meeɗen ƴami deydey no yaakeeji goɗɗi feere gaɗeteeɗi. Woodi kuuje feere ɗon ngaɗa, kuujeji man ɗo diina haɗi ɗi. Amma ɓii Aadama doole ɓille, doole sey waɗa. O wi bana a wurtake a waɗan jahangal. Ɓii Aadama, ɓii Aadama. Summiyal insanu insanan li kasrati nisyanihi. Ɓii Aadama ko ɓe mbiri ɗum insan ɗo, ngam ɗuuɗi yejjititgo. To Allah waɗayno yejjititgo haa meeɗen, yejjititgo ɗo nder neema ɗum woni, bandiraaɓe. Ngi'en le to goɗɗo maayraama, nyande man ɗo ba jotta darngal ɗo daro. To ko yahata juulurde ma asawere man ka, a yi'an mo pu juulurde, ɗo jogi tasbirol, ɗo waɗa ni ni. O hultori. Sey nyalɗe ɗiɗi tati ni, tawa mo noy? O yejjiti. Enen kam non naane ma, non en tagora. En tagoraama dow ngoytu. Ɓii Aadamaajo haa o waɗa jahangal, o woyti bana ɗereeji maako. O dilli, ɓe njehi ɓe nangi mo. Ɓe nangi mo ɗo bo, haa ɓe nyaama mo neɗɗaaku. Wala dabare bo ni no o heɓtira haala o heɓa o sendira be man. Noy to woodi huunde o itti o hokki, no ɗum wonani? Walla bo ɓe nangi mo kuuje. Kuuje on ndaa ɗe ɗe ɓe nangi. Doole to o hokkaay ɓe goɗɗum feere, kanko man ɗo ɓe accata mo. Noy ɗum woni? Haalaaji irin ɗi kam fuu moodiɓɓe mboluɓe dow haala man. Wala huunde on yarande a tawata yo moodiɓɓe mbolwaay dow man. Goɗɗo on en anndi rusiya, hokkugo rusiya wooɗaay. La'ana Allahu rashi wal murtashi. Allah naali goɗɗo on noy gokkoowo rusiya man e jaɓoowo fuu. Amma to lattake ɗum warti hakke maaɗa, a laaɓɗo, ɓe ngari, ɓe pali ma, doole ma sey to a hokki, a hokka, amma ɓernde ma ɗo wanyi ɗum. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ko kalimawol keferaaku, goɗɗo on ɓe mbi mo, ɓe mbaran mo to ni o waɗay kaza. Bismillah. E to ɓii Aadama lattake wakkati o hokkata man ɗo, o hokka ɗum ɓernde maako noy, ɗum wanyi ɗum. Ngam o doolaaɗo. Ko kalimawol ngel keferaaku ni, to ɓe ɓilli goɗɗo, ɓe mbi ngol, wi'angol ngam dalila ɗume, haa o hisa, to ɗum ƴami, ɗum mbaran mo. Ngam annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam wi: "Tajawaza Allahu an ummati al khata'u wan nisyan wa mastukrihu alayhi." Allah ƴettanake ummaatoore maako goofol. Goɗɗo huunde on a waɗi nde ngam a annda, ngam a woofi. Wan nisyan, e yejjititgo. Wa mastukrihu alayhi, e ko ɓe ndoola dow muɗum. Doole na walla na doole? Doole. A yehi ha Europe ɗo a soodi kuuje, kontinerre hew. A waɗi ɗereeji ma timmidiɗɗi, deydey no ngomna yiɗi. Ɗum wari ha port, bana deydey no ngomna yiɗi. A yoɓi, a dédouani bana ngomna yiɗi. A ƴummake a wari a loowi ha moota. Wala huunde njoɓannoɗa ille ngara njippina. Amma to a wari a yaali ha laawol, doole ma sey ngokka. To a hokkay kuuje ma ngarata law, walla bo ɓe campitan ɗe sam, ɓe lalata ɗe. Na non man, ngam to kuuje to ngari ɗo, wakkati man ɗum tawan kuuje ngala ha luumo. Mo arti wargo fu kanyum nyamata luumo. To a acci, to hakkilay yimɓe ngara kuuje mbaago har luumo, je ma wara sakito. Riba ma a heɓata, a do'oto. Doole. A hokkan na a hokkata? Doole. Warti doole. Amma ko a hokki, sey ɓernde ma kam noy ɗon wanyi ɗum. Huunde on ɗo hakke ma, ha keɓa ɗum, wala no keɓra ɗum, doole sey to a hokki. To a jooɗataako non, mbi'a an kam hakke ma majja. To ni on ɗum woni. Amma ni to ni be ikhtiyari, an on ni, be a yiɗi kam, non man kam ta waɗa. To goɗɗo on be kanko on yiɗi non, non o wari pay, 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 pay ɗo, ɗo on woni rusiya man, je kallunga man, ko huunde. Allahu ta'ala a'lam. Na'am. En pamri ce kan ni? Bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Maulana, ko laarani jahaaŋal. Na'am. Hoosi askar. Na'am. Na'am. O waɗi kan haa wuro feere o waali. Na'am. Na'am. O yottay haa o yahata. Oh. Haa o waali man kam o darnan askar maako na ko kanjum bo continue. Ƴamol derɗiraawo meɗen, o wi goɗɗo on o waɗan jahangal. O waɗi adkarji maako, do'a je waɗgo jahangal man. E nde o wari haa wuro feere, o dari, o waɗi ko nyalde ko nyalɗe ɗiɗi. To o wari ɗon man ɗo kam, o darnan na walla o continuan? Banni du? En andi adkar jahangal. To goɗɗo wari haa wa'o moota, o waɗan: "Subhanalladhi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." To o wari o wa'ake, bana kala nde o wari o ɗo ƴeŋto fuu, o habbira. Ko nandi e man, ɗo askarji ɓe ngaɗata haa jahangal. Kanji nufiɗa na, walla goɗɗum feere ko luuti man? Bana ko nandi do'a, to a nasti huunde ɗo, a ɗo dilla, "Allahumma anta sahibu fi safar, wal khalifatu fil ahli wal mal," ko nandi e do'aje, ko nandi e banni. Ɗo man ɗo, ɗo deydey no woni, to a wari a jooɗake, a waɗi nyalɗe deydey no ngaɗata. To nyalɗe man, ko juulde ɗo ni, ko juulde goɗɗo ɗon hooci hasiru. To wari haa nokkuure o jooɗake, ɗum waɗi bakin nyalɗe 3, nyalɗe 4. A faamani yam du? To ɗum jooɗake deydey, a andi a jooɗoto nyalɗe 4. Sey goɗɗo darna noy? Hasiru. Sey to a ƴummitake. E ɗo bo naane ma a ɗo ƴummo, a wari a jippake haa wuro. Ɗo kam jahangal kam na a darni ɗum. Haala askarji ma kam ɗo kam noy? Darna. To lattake nyande a ƴummake, to a wa'ake moota, noy? Fuɗɗita. Ni man deydey no ɗum woni, non man haani. Allahu ta'ala a'lam. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. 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 Derɗiraawo meɗen o wi o ɗo juula haa darnde deydey ɗiɗaɓre ni, asee o yejjiti, o tawi o janngaay jiido. Kadi ɗo ka o fuɗɗita juulde man na, walla woodi no nde mo'innorte? Asli man to ɗum naafila. To naafila goɗɗo ɗo juula o yejjiti jiido, moodiɓɓe mbi o sujida qabla. He'anan mo. Amma nde ɗum juulde, ɗum farulla, ko woni dow maako o losa darnde man. Ngam ko nde to a acci ruknuwol haa juulde, bana sujiditgo ɗo, a sujidi woore, a sujidaay ɗiɗaɓre. A ƴummake, a darake. Haa ƴummiɗa dariɗa ɗo, a siftori a sey a sujidayno. Sey lortoɗa ngara cujida. To a dilluɗo haa ngarɗa njottiɗa haa nokkuure ngonnoɗa naane no, haa a ɗo sujidi ciftorɗa a sey ndeya timmiday. Nden kam ndeya kam sey ngurtoɗa ɗum. A timmitina nde ɗo, kayre man nde latto nde ɗiɗaɓre. Kanjum ɓe mbiyata losugo noy? Losugo darnde. Darnde maɗa nde juulɗa nde timmiday ɗo, kayre ɗo noy, sey a losa nde kayre noy? A itta nde, a remplaça wonde feere ɓaawo man. Ɓaawo ɗon to a timmini, a sujida baada. Da banni deydey no ɗum woni. En paami? Oho. Amma to ɗum naafila, sujidere tan noy he'ante. Naafila woodi kuujeji feere, naafila ɗo sendiri be julde farulla. Ngaɗen le, to a anda a sirrotono, a wangini, walla a wanginanno, a sirrake. Ɗo, to ɗum farulla no ɗo, doole ma sujidere nangi ma. Amma to haa naafila, wala noy, wala sujidere. Walla ma suurawol. Au lieu que to a jangino jiido ɓaawo jiido, a janganno suurawol. To ɗum julde farulla, haa darɗe ɗiɗi arane. Doole to a acci suurawol, sey sujida qabla. Ngam jangugo suurawol ɗo ɗum sunna. Daranaago ngol bo ɗum sunna. A acci sunnaaji ɗiɗi. Doole ko woni dow maɗa, doole sey sujida qabla no. E to ɗo man ɗo, to ɗum naafila, ɗo man ɗo wala sujidere. Kanjum woodi kuujeji on ɗi naafila sendiri be noy? Be farulla. Allahu ta'ala a'lam. Bisimilla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Derɗiraawo meɗen o ƴami, goɗɗo on o ɗon mari rewɓe nayo. So o seeri gooto. Kadi doole sey o munya, sey to edda oya timmina, walla dagoto o taƴa goɗɗo feere. Jotta kam, ƴamol kam timmay. O seeri mo kam ceergal gootal na? Malla o ceernooɗo mo aran ceerle ɗiɗi, ngal ɗo tataɓal? Na'am? Heedaay ɓe. Gootal o seeri. Kangal ɓe mbiyata raj'inkewal. To ɗo kam sey o munya haa to debbo man edda maako timmi. To ni lattake debbo, goɗɗo on o ɗon mari rewɓe nayo. O seeri debbo maako, ɓe karmindiri. Bi maana o meeɗnooɗo seergo debbo man, o lori o hoociti ɗum, o ceernooɗo ɗum, o hoociti ɗum. Ɓaawo ɗon, jotta kam ceergal noy? Tataɓal ukkake. Nde o seeri mo ɗo, ko edda maako timmaay man, ngam walaa no o hoocitira mo. Haa sariya o hoocataake. Nde o hoocataake kam, kanko kam ɓe timmindiri. Dagoto o yaha o ɓaŋa goɗɗo, o wadda daga edda oɗo man noy? Timmaay, ngam on kam ɓe timmindiri. Kanyum on edda woni dow mum, an gorko a eddataako. Amma to lattake ceergal raj'inkewal a seeri mo. Goɗɗo man o seeri debbo ceergal gootal, rewɓe bo nayo no o mari. To o yi o ɓaŋi goɗɗo, ni kam jotta rewɓe njowo o mari. Ngam debbo oɗo bo tanki edda maako timmaay ɗum mo maako. O waawan o yaha ton, o wi'a mo yo, mi faasiti, o seedna yimɓe, o hoocita mo. En ngi'ay rewɓe kam ngaɗi jowo na? Ngam oɗo man ko to fototiri o maayi ni, debbo man suddoto mo. E non debbo man ronan mo, ngam ɗon nder edda muɗum. To en ngi ɗo man waɗi, to ni lattake teegal man, ceergal man ɗo raj'inkewal, rewɓe bo nayo o mari. Ɗo kam sey o munya debbo man edda maako timma, to timmi o ɓaŋa goɗɗo o wadda, o naadina. Ni on ɗum woni haa sariya. Allahu ta'ala a'lam. Yo, wakkati man bo waɗi, bisimilla. Ngam lettol ngol juutaay. Derɗiraawo meɗen ƴami ceergal ɗo. To goɗɗo seeri ɗo, kadi to debbo man ɗon nder edda ɗo, to o yi'i haa o hoocita mo ɗo, o haɓɓito na, malla o wartan non? Ceergal goɗɗo on to o seeri debbo, ceergal man raj'inkewal. Ngam ko moye ɗon mari droit ceerle noy? Tati. To o seeri, o lori o hooci, to o seeri, o lori o hooci, o seeri, o lori o hooci, ɗo kam ɓe karmindiri. Sey to gorko feere ɓaŋi debbo man, fuɗɗata wilgo ɗe ɗe fuu. Walla bo o seeri, O lori, o hoociti, o seeri goɗɗo feere, wato man lora ke ɓaŋi, ɗo man wilanta mo. Sey to ciki tati fuɗɗata wilgo. To ceergal man raƴƴinkewal o seeri debbo man, o ɗon nder ella, nder edda, nder ƴiiƴam maako aranam, kanjum woni mbi'en hayla maako aranam, walla hayla maako ɗiɗaɓam, ɗo ka fuu dagoto goɗɗo darto. Dartaago man bo, walaa haɓɓitaago teegal, walaa ɗume. Haani ceergal sunna kam, goɗɗo to o seeran, sey o munya debbo maako hayla. O meemaayi ɗum sam, o wi'a o seeri ɗum, o seera ɗum bo ceergal bo gootal, o seedna bo. Nyande to o dartoto bo, o seedna, o darto, ɗum woni haa sunna. Amma goɗɗo on to o seeri debbo nder hayla, non man ɗo o waɗi ganyaaɗum, amma ceergal kam ngal ukkake. Ceergal man ngal waɗi, amma wato o seeri ceergal bid'a. Dartaago bo to goɗɗo dartoto, sey o andina yimɓe: "Mi seerino debbo am ɗo, mi dartake." To a dartake, naane ma ɗum debbo ma. Sariya kam wi'no to goɗɗo seeri debbo, acca mo haa saare mum. Ta goɗɗo wurtina mo nder suudu mum. Enen ɓen jaawal, wayna ɓernde. Na non yimɓe ngaɗata be seerooɓe tati ɗo. Mi seeri, mi harmini. Jango o nasta, o ɗon ƴama mallum ma, haa heɓa way, haa heɓa haa o mo'ina. Moy dolno ma? Moy wi ma a seera tati? Huunde nde Allah waɗani ma ɗo feeci, an njaha ɓilla hoore maaɗa. Ceergal ɗo gootal bo he'i, na ɓernde ma tan metti du. A wi'a a seeri, to a darake a wi'a hoccata, woodi mo doolete na? Na wala, seer gootal le. Accana hoore ma chance. Na gonga? Yo a seeri ɗo, accu mo le nder saare ma, ɗo bo a accana hoore ma huunde ɗo. Ngam ko waɗi ɗo, waɗi ɗo ngam naawɗum. Jawmiraawo waɗi ɗum ɗo, andi yo ndiyama ɓernde ma noy huunde ɗo. Ko waɗi ɓe kaɗi en, ɓe mbi seerata debbo nder hayla? Ngam wakkati ko ɗume to haaje ma wala be maajum ɗo, wakkati man ɗo a wala haaje maajum. Debbo on to o ɗon be hayla, naane ma wala ko hawtata on. O waɗi ma, o mettini ma ɓernde fahin, ɓira, sey ɓira nga tunta go ngam mbi'a, bana laɓi, a ɗo waɗa ni ki ta'ata, na sey sakkingo. Amma to andi ki ta'an ɗo na ko ndeye a ɗo sigi, a ɗo jo'ini. To o ɗon laaɓi ɗo, an be hoore ma andi bote man ɗon. Ɗo a yawata. Ni on, sariya haɗa seere, Allah kam na o yiɗi en, o ɗo waɗi kuuje fuu deydey no warete. Kanjum ɓe kaɗi en debbo ɗum seerataake nder hayla. To a seeri mo, a acci mo o ɗon ngondi ɗo bo, no ɓernde ma mettiri fuu, naane ɓernde on metti. To a waɗi ni, kanko o yiima, o jalante, a jalana mo, sey wi'a, "Kay, en ngaɗi erreur, Allah yaafo en, Allah yaafo en." Sey a ƴewno, wayne Buuba Ibrahim, noy soobiraaɓe am? Way min dartake way. Allah yaafo en, Allah yaafo en. Ngaɗon du'a, suwala timmi, on puɗɗiti huunde mooɗon. Amma to a sali, kooca kuuje fuu koora, sey jango a yaha ninin. Kosɗe ma timman haa laawol, be paɗe fuu. Meere non sey nela ɓinngel, "Yaa ewnanam wayne." Huunde nde marnoɗa warti, sey a nela goɗɗo yottane saare haa debbo man wurto huunde ɗo. Pat an waɗani hoore ma. To sariya en waɗani en kuuje pat nder hoyende. Ni on ɗum woni. To goɗɗo seeri, dartoto, wala haɓɓitaago teegal. Amma sey to o nastaay hayla tataɓa. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Quru ɗo, moodiɓɓe luuri her maajum. Lafzu man lafzu mushtarak, kawtaaɗo. Waawan ƴiƴam non wi'ete qur'u, yiiwaago bo ɗo wi'e qur'u. Jotta kam moodiɓɓe anndaa ɗume man. Kanjum waɗi yo to debbo nasti hayla tataɓa, ƴiƴam man wangi tataɓam pan ɗo, wala dartaago. Yama qur'u man ɗo bi maana ƴiƴam. Mbimi hayla arana, goɗɗo dartoto, ɗiɗaɓa, goɗɗo dartoto. To tataɓa wari kam, ɗo kam noy? De'itango ɗum kanjum ɓurata. Allahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.